Kamehameha. Después del tema del Tetris viene el Dragon Ball Rap. Que no haya seguido esta serie es porque no tiene infancia. Big Bang Attack, ataca desde el planeta Nama. Vegeta Son Goku, rivalidades Saiyan. Ayer Gat Bastón, y es que en castellano raya. Mola más en catalán, prefiero Nubul Clinton. Al cambio de Yoki instantáneo al verlo me flipó. Son Goku, Goten, Krillin, Pandrang, Yamcha, Tausu, Tenzin, Hanson. Cuando de niño me flipaba en segundo nivel. Satan no venció a Célula, tampoco Videl. Nadie podía con Broly, el Super Saiyan legendario. Pedir la energía a todo el planeta fue necesario para vencer. La bola Genki carbonizó a Majin Buu y Freezer remodelado se dio frente a la espada de Trunks. Los Ozaru perdían el juicio. Se destrozaban ciudades, se atraviesan edificios. 1, 2, 3, fusión. La Karina contenía Hildegard dentro de Tapio. Las bolas de dragón esparcidas por el mundo. Teniendo radar y cápsulas habrá que poner rumbo. Raditz murió junto a Goku. Vegeta se cargó a Nappa. Gohan lo tuvo crudo con los guerreros de plata. La fuerza aumentaba a no sé cuántos kilis. Vegeta dejó controlarse por Babidi B. Corpatit y Krillin se convirtieron en piedra. Por Dabra y el gran Saiyaman se revela. Pelea contra los terroristas que hay en la ciudad. Dragon Ball Rap, Bojack, por mi volada drag. Bienvenidos sean siempre a la sala del tiempo, donde un día real aquí es un año de entrenamiento. Los androides surgieron del Dr. Gero. Los torneos casi siempre Goku quedaba primero. En los cielos se apalanca siempre Yajiro Bai. Me hacía gracia ver llegar sobre un tronco a Tao Pai Pai. Turles y la fruta del poder. Garlic Junior se hizo grande en un momento, joder. Alubias mágicas, nah, muñecas mágicas. Kaioshin Vegeto, el resultado de Pochara. Con la ayuda de Baikuan, fusión de Goku y Vegeta. Janemba no pudo compararse al poder de Gogeta. Los ranks en tercera, era un vacilón. Cuando alguien perdía la vida lo resucitaba Sharon. Ulong, Bulma, Buu, Ardenda, todo en un papel. El máximo poder se quedó en el cuarto nivel. Fuerzas especiales, Guineo cambio de cuerpo. Dodoria, Sargon, Rex, todos acabaron muertos. Cooler, Baby, dragones de cada estrella. Bardock hizo lo posible por defender su planeta. Dragon Ball Z, es arte. Dragon Ball GT, sea el que sea lo